Chini bwrwi wngkha tam saiman. Chanya sethai se. Ang khe bono Samson no khe sethai kwrak wngna hinwi twi himani. Se chanya sethai. Khorang simi ta ta bising ate engine hamya. Oko one chance twijaknai jata. Lifetime twi maya bwrwi chini bwrwi rok no. Norok chanya se twi pha nai de. Sawan khe bun se gong gong do. Machine gas ta hamya bisi. Ate rok no twinani hwnkha khe lachima hai sing tabuk. Ang khe ba Samson Nokia rok khe ba. Buini no bagar o khitamo khe kagya khe ba. Kaham no hinwi twi mani chanya chanya set khobjagwi. Thisu gan khe balo. Nwng buini bwsa hai khe sai tong nango hwnkhe. Ang le dress kuphur chama thwi bar hwnkhe ba. Muya hakhe tei kormo nung amala. O muya saka o ya kwkhwrang kwkhwrang kwkhwrang. Asa kwkhwrang ta hwno. Nwng ba hai simi sai, buko hai. Nini khe mwkhang bo sitra, wansuk bo sitra bwlasa. Thanai ni bo siya bwle. Ang bo saya ta no sitra bo sitra sata. Ani bwkhao no nugwi hamjak se. Dress bai nala, lachi nangya bo naithok tongya da. Bising khe asa kwkhwrang wngma kwrwi. Nwng bahai khe bising rogo nugwi tongkha kwkhwrang rok hwnwi, ani bwkha kwkhwrang. Nwng ba sa se bektigoto hamjak tongnai jar khe, ang ba bailsi ka porma hai bekon porya khna bwle nono. Hwnkhe nwng bahai khe kwkhwrang rok le nukha ba? Nwng khe tos gulapi bwlasa. Gulapi bagwi kha kaham. Gulapi da kha kaham. Kwchang swng nang bwlasa. Nare gulapi ni mwkhang light kai tongmani makeup ni se alagi naithok tongkha. Nini ang khe kwkhwrang tao. Kwkhwrang khe si sijak kumba. Tamo kok sai tongkhai. Bwrwi bwsa rok mang mwkhang muphung nani muchung ya. Non sabo nai. Borok rogo dam rok bugya rok mankha khe mwkhang se solna tong thedere ke. Yang yang ongkhor maya jat. Ta kaje kaje tangdi, nangma kok sajak phuru. Rwjak na rwna. Norok buini bwskango bujak khe bahai no. Nong bwrwi rok samung bo tamsa, se bunani pho, songnani pho. Ama khe nukhung soli glak. Ama, kok no bui soli di. Nogo kha khe sai de mano. Ha? Nogo tong phuru khe sai de man sari. Abo hamjaknai bising tei kisa hamjak ban bari rimam le. Buini bwskang hwnkha khe bwkha torungno kok ta. Nwng chinma rok gunda nui diba, gunda sodor saichung kok da sarba, ukulo pajon khe. A gunda sodor ko sini da ba. Am hai to bo. Nwng ba aswk buini bwskang le hai bini more thup thup tok thamai ri tongmaya. Rwna da. Thasale thasale sanai tongmani. Rwna da ko rwna da. Nwng basa ani man sorman no kisa narwkdi. Buibo nasinglai tongkhe nwngbo bai. Rwjaknai jati khe ta sadi hinkhe. Da ko rwjakya jat kok sakdi nwng ano bwsa hamjak sadi. Nwng thajing sai pai khna lasa tam kwkhwrang rok bwkha bising kwkhwrang tam jeng sai pai khna lasa ba. Hinkhe nwng le rwna kok mang sai tongmo se. Nwng aswk ano kwkhwrang jong ko gulapi rok nai rita hita kwchak rok no. Ang kha andro mudra poncheswr gulapi bang nuk tong sibo. Biyang biyang nuksa nwng gulapi joto nwng gulapi nugo no. Nono gari ban tor thangwi tip khitar kalam hai lama khe khitar kalam jaga no. Nwng khe khitar kalam jaga no non kep sinani tongla. Ekdom ni sokar rw thangjak, kumaya tangmaya. Sokar thangjak twi phaijak oi. O Agartala rok aswk lama mili. Sin bisina sa simi le ar bai bamungo. Bisima sa suko. Kata kata bisina bon sai sokar thangjak rok no. Hingke nang sokar thangjak bai nang bisingo hai sile. Ako ang bo kwtal bai tei kisa bisima sa kaham phan tang song le. Kwtal ka pai thai ma se bisima ta sa tei ma ta si sao. Ako nang le chai ne ma na hwnga ke ba sokar thangjak bai sinai ble na di tang ke ba ne kaham ja. Ani sen bagwi tamo. Na di ta sokar thangjak rok no. Ani sen bagwi tamo kwpal thok thok tongo. Gor kwpal buphai kap di. O, o kwpal no kama rogo twlangwi. Oko datang ma hai tagwi ma kha khulugwi thepai na khuma. Thepai na tang ba. Thepai maya bagwi ni bai thaba aswk wng tong dula bo. Tai khe borok o se thalik kok thalik bwtang no khlaijak khe nung kha. Lachim singsa sa thalik ang buini bwskango. Hingke tam sa tong sa ta sadi ta. Bui ba ani yago aphuru saphuru to kisa lo phai nung. Buini bwskang hingke hai sao na nang bo. Tai masa sung madam mano hwnwi na. Nung nung sai ba sing ta. Nono khibi mana hwn bo. Ano khibi mai hingke tam nung soka thajaron sai tong sa. Ayang twi da masa se ba miss call rw tino masa. O, nang oro bihik twijak twi si nang tei masa nang tong na. Riya khe nung nung nai ta. Asi ta mana. Miss call ya khe nwng miss call khe nwng kiri khe ses. Nok si kiri khe biyang biyang nwng rwjaknai dukhe bai wahai todra khawi. Oron choklai rijak ano. Nung nukha ang samalo bosi bwthai sina phungkho ba. Tam nung khawnya bai thanai to. Tam nang oro bai than tongma sa nung sa. Tam ni khe nang bai thana sa. Ning se tai bal juda bwla sa ta bui bisango kogwi rwkha. Tam no kogwi rwkha ba nung se bwrwi nana hin sa do. Nor ba lu tu thwngma hai korok korok chapur ma song sa no. Nung bwrwi nana hin sa do na. Nukha. Tong jamano, tong jamano. Buini bwskang simi bwkha torwi ta tongdi na. Ang le bwrwi, omo hai bwrwi bwsa bai le nukhung khai ni mali ang, suja kok sai rwkha. Om se bwrwi mwkhang kwrak naila, bwsa chai tothor semsa semsa. Nini mwkhang norom ta hai sep ang to ma, mar tong nini hayo. Kili kili wngwi. Sep ni ji? Sep ya. Buini sai norom ta na kirijak twi sep ya. Baji. Bini sai norom ta na kirijak twi bla. Hingke bo manjagwi thang sinai, ang bagwi sepna nai tiya di. Nini bahai ni mwkhang norom tongna sa, sa pha bai. Sebwi nai di. Kera nang tong ba. Sebwi nai jako. Sebya. Kera nang tong ba. Bo kha ba. Osa mukti sinam ja kha cheka bra bo se kotoma. Nung se tai lai ri hai patla sab le. Nung khe bele thajin tong bla sa. Bang buni rogo khabla ka ke si sini rikla. O nobar kotor tin rikla ne da. Bo rogo khida kla rikla kota. Nung khe bang buni rising se nang ya. Nobar phaikhe nwng a kheto rogo himwi tongkha, nwng lama rogo himwi tongkha, nwng khe kobon. Tini bo gari nobar chai phai bwlang kobon ya bwle. Ang khe chai haya, nwng ang khe kobon khasa. Bang kundri si sablang no nobar phai le. Lama rogo bang kundri man phano kobon ya ta hino. Tak tai nobar kobon ni basi kha. Agi nai nobar kobon rok khe nini bwkhani bwtwng bo mangla khum ya kobon khum sai mangla khum. Hingke bono adi ta londi kotorma khom khom rok no. Tongo abo bo tongo. Abo. Tai koi din phunu gana nung aswk walai nangla. Buji khna le? I ang sabjak nono puta bwngjak tongkha. Puta bwngjak tongkha, nai di biyang biyang chwla chwla, chwla bai chwla da hamjai rok jani. Ab kune ekta kok khai ja. Hingke dunia bwrwi na jai la khum. Nung, ang je kwkhwrang sai tongkha bai chwla rok nai kok gulapi phano nung chwla phano ham tongkha le se. Chwla bai chwla ang jamana hamjakmani. Tamo bwrwi sakha na bo. Chwla bai chwla khe hamjakya. Puila nwng ang bai chwla bai hamjakgwi se manjak da. Tamo kok abo. Abo yar bang nai ta kisam sabo.